Kisah Nabi Muhammad SAW membelah bulan. Kisah ini terjadi sebelum Nabi Muhammad SAW hijrah ke Madinah. Pada awalnya, kaum musyrikin meminta bukti atas kerasulan Nabi Muhammad melalui peristiwa terbelahnya bulan. Namun, ketika Allah Subhanahu Wa Taala telah mengabulkan permintaan tersebut, kaum musyrikin malah ingkar. Kebencian kaum musyrikin Mekah terhadap Nabi Muhammad SAW tidak pernah berkurang, apatah lagi sebelum ini. Nabi Muhammad baru mengalami peristiwa Isra' Mi'raj di mana beliau melakukan perjalanan 1 malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lalu, Nabi Muhammad dinaikkan ke langit untuk bertemu Allah Subhanahu Wa Taala dan menyaksikan hal-hal yang gaib. Sayangnya, kaum musyrikin tidak boleh menerima kebenaran peristiwa Isra' Mi'raj dengan alasan apapun. Malam ini, bulan sedang bersinar terang di langit. Tiba-tiba, kaum musyrikin mendapat idea untuk membuktikan kerasulan Nabi Muhammad. Mereka pun mendatangi beliau. Pada saat itu, Rasulullah sedang berada di Mina, iaitu kawasan padang pasir yang terletak 5 km di sebelah kota Mekah. Seorang musyrik mengarahkan jari telunjuknya ke arah langit. Lalu dia pun berkata, "Wahai Muhammad, lihat ke arah bulan. Jika benar engkau adalah utusan Allah, maka buatlah bulan itu terbelah 2 bahagian." Sekelompok musyrikin tersebut bahkan berjanji akan beriman kepada Allah dan mengakui kerasulan beliau apabila Nabi Muhammad berhasil membelah bulan. "Kami berjanji untuk mengakui kerasulanmu jika hal ini benar-benar terbukti." Akhirnya, Nabi Muhammad menyahut tentangan musyrikin, lalu beliau berdoa di dalam hati. "Ya Allah, kumohon tunjukkan kepada kaumku yang tersesat ini akan kekuasaanmu." Nabi Muhammad mengarahkan jari telunjuknya ke arah bulan dan membuat gerakan seolah-olah sedang membelahnya. Semua orang mendongak ke arah langit. Seketika itu juga, bulan terbelah menjadi 2 bahagian, terpisah dalam jarak yang berjauhan di antara Jabal Nur, tempat Muhammad pertama kali menerima wahyunya. Sebagaimana telah disebutkan dalam hadis riwayat Bukhari dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, terbelah bulan pada zaman Nabi Muhammad SAW kepada 2 bahagian, maka sabda Nabi SAW, "Lihatlah kamu semua." Orang-orang musyrik ternganga melihat fenomena bulan terbelah. Ini tidak mungkin terjadi. Bulan itu benar-benar terbelah menjadi 2. Ini benar-benar tidak masuk akal. Ini pasti sihir. Tidak lama kemudian, kedua-dua bulan yang berjauhan saling mendekat dan bersatu kembali. Allah Subhanahu Wa Taala telah mengabulkan doa Nabi Muhammad seketika itu juga. Setelah berhasil membelah bulan atas izin Allah, giliran Nabi bertanya kepada kaum kafir, "Sekarang, apakah kalian percaya kepadaku? Aku telah melakukan apa yang kalian minta." Kaum musyrikin tersipu malu dengan tentangan yang mereka buat sendiri. Mereka tidak mengakui kerasulan beliau, sebaliknya menuduh Nabi Muhammad bermain sihir. "Aku masih tidak percaya kepadamu, wahai Muhammad. Engkau terlalu pandai bermain sihir. Kami semua yang ada di sini telah terpedaya oleh sihirmu yang hebat." Nabi Muhammad tidak habis pikir dengan kaumnya. Mereka tetap tidak mahu mengakui kerasulan beliau, padahal tanda-tanda kenabian telah nyata diperlihatkan di depan mata. Orang-orang musyrik mula berbisik-bisik sambil membelahkangi Nabi Muhammad. "Muhammad bisa saja menyihir kita. Namun, apakah sihirnya berkesan untuk orang yang tidak ada di sini? Lantas, apa rancanganmu?" Tanpa kata beredar, sekelompok musyrikin tersebut meninggalkan Rasulullah yang termenung melihat keanehan kaumnya. Mereka terus berbual sepanjang jalan. Tujuan seterusnya adalah untuk mencegah para kafilah yang datang ke kota Mekah untuk menayangkan fenomena bulan terbelah. Ketika melihat rombongan kafilah datang, orang-orang kafir terus menyapa mereka. "Selamat datang ke kota Mekah, wahai saudaraku. Apakah dalam perjalanan ke sini kalian melihat wujud bulan yang aneh? Apa kalian sedang katakan bulan terbelah menjadi 2? Jika hal itu yang kalian maksudkan, ya, tadi aku melihatnya." Anggota kafilah yang lain membenarkan pernyataan rakannya. "Aku juga melihatnya. Bulan itu terbelah menjadi 2 dalam jarak yang jauh. Tidak lama kemudian bulan itu menyatu." Orang-orang musyrik saling berpandangan satu sama lain. Meskipun telah mendengar jawapan daripada kafilah, namun mereka tetap mengingkari mukjizat daripada Allah SWT yang diturunkan kepada Nabi Muhammad.
Berkenaan dengan peristiwa ini, Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan surah Al-Qamar ayat 1 hingga 2. Telah hampir saat kedatangan hari kiamat dan terbelahlah bulan. Dan kalau mereka, kaum musyrik Mekah, melihat sesuatu mukjizat, mereka berpaling ingkar sambil berkata, ini ialah sihir yang terus-menerus berlaku. Demikianlah akhir kisah Nabi membelah bulan. Hikmah yang boleh diambil dari kisah ini, yang pertama, salah satu ciri orang musyrik ialah tidak mahu menerima kebenaran meskipun Allah Subhanahu Wa Taala telah memperlihatkan di depan mata. Yang kedua, sebagai umat Islam, kita wajib mengimani semua mukjizat yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulnya kerana hal tersebut merupakan bukti dan tanda kebesarannya. Rujukan kisah Islami. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.